Pinaka édan karya ngenteg linggih, mapadudusan agung, manawa ratna, mapaselang, mapedanan, miwah madasar ring Pura Dalem Babakan Ulun Uma, Désa Gulingan Mengwi, kamargiang upacara tawur balik sumpah utama nemoning rahina Buda Paing Kuningan. Upacara punika taler karauhin olih Wakil Bupati Badung, Ketut Suyasa. Manggala prawartaka karya I Madé Sutarma nyobiahang, pamargin upacara tawur balik sumpah utama ring Pura Dalem Babakan Ulun Uma, kapuput olih trisedaka inggih punika Ida Pedanda Kekeran Pemaron Munggu, Ida Pedanda Gedé Jelantik Santa Cita saking Gereja di Tabanan, miwah Jero Gedé Sengguhu Tumbuwasa Sibang. Tiosan punika taler kamargiang pacaruan manca kelut ring Catuspata Ulun Uma sané kapuput olih Ida Pedanda Gedé Putra Manuaba Sangeh. Sadurungnyané, ring tanggal 30 Juli 2019, kamargiang upacara yadnya membem tawur sané kapuput olih Ida Pedanda Istri Tegal Kuning saking Griya Bongkasa. Raris Ida Betara kaaturang ayaban ring utamaning mandala sané kapuput Ida Pedanda Putra Watu Lumbang Manuaba. Pamidabdab ring pamargin upacara tawur balik sumpah utama puniki sampun kakawitin saking bulan Mei sané lintang. Madé Sutarma kasarengin kelian pamaksan I Gedé Darna miwah Sekretaris Umum Karya I Wayan Luih maosang, karya ngenteg linggih, mapadudusan agung, manawa ratna, mapaselang, mapedanan, madasar miwah tawur balik sumpah utama ring Pura Dalem Babakan Ulun Uma, kasungsung olih 477 KK. 172 sepaon krama pamaksan, sagilik saguluk salulung sabayantaka ritatkala nyanggra pamargin karya, sané kadasarin antuk manah suci ning nirmala. Ring kekompakan pangempon krama titiang, sajebag pangempon Babakan Ulun Uma Pura Dalem puniki, kasungsung antuk 477 KK, 172 sepaon, saguluk sagilik salunglung sabayantaka nyanggra karya titiang puniki. Ring manah suci, tulus ikhlas, manut pakaryan suang-suang, sami nyen ngaturang ayah, las carya, ngaturang ayah ring karya sané ageng sakadi mangkin puniki. Wakil Yajamana Karya Ida Bagus Anom maosang, pamargin upacara tawur balik sumpah utama ring Pura Dalem Babakan Ulun Uma, taler kadagingin mungkah upakara luiri ring luhur utawi akasa rong tiga, lantaran surya, Yamaraja miwah caru balik sumpah utama. Upacara caru puniki nganggén srana marupa angsa ring sisi kangin, kelod sapi, kauh kambing, kaja céléng butuan, madia kebo, kelod kauh asubang bungkem, ring Yamaraja kambing, miwah ayam lima. Malarapan srana tawur inucap matetujon antuk ngwaliang kasucian ring sajeroning linggih Ida Betara, ring Pura Dalem Babakan Ulun Uma, miwah ngwaliang kasucian jagat, sajeroning wewidangan Babakan Ulun Uma, mangda sida ngamolihang karahajengan. Sajeroning caru puniki, kangin angsa, kelod sampi, kauh kambing, kaja céléng butuan, ring tengah kebo, ring kelod kauh, asubang bungkem. Yamaraja nika kambing, ayam lima. Énten. Nah, niki anggén ring sajeroning pamarisudan, ring sajeroning indik yadnya niki dasar karya pamungkah ngenteg linggih, mupuk padaging lan padudusan agung, niki dasar untuk penyucian nika dumun. Énten, tujuan caru niki penyucian niki sami, penyucian ring sajeroning palinggih Ida Betara, penyucian ring sajeroning jagat niki sami, penyucian ring angga sarira pamasan sareng sami. Ring galah punika, Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa ngwewehin pinaka sokongan saking pemerintah, malarapan antuk nyukserahang wantuan khusus Kabupaten Badung kantos 1 miliar 700 juta rupiah. Tentu kami di pemerintah daerah, kehadiran kami adalah dalam rangka untuk lebih memotivasi dan kami akan ada selalu di tengah-tengah masyarakat. Ada dalam arti bahwa apa, dari segi giat itu harus dilakukan dan kita harus berperan serta. Dan kami sudah komitmenkan kepada masyarakat di sini, untuk masyarakat ini dalam bentuk bantuan sebesar 1 miliar 700 juta. Upacara kalanturang antuk melaspas miwah mendem pedagingan ring tanggal 5 Agustus, raris tanggal 6 Agustus kamargiang upacara mendak siwi miwah melasti. Puncak karya kamargiang ring rahina Buda Umanis Medangsia, tanggal 14 Agustus 2019. Sufiatna, Bali TV.